Da lola le Yeshu mawe. Yeshu mabla pedo apokwa. Pe Yeshu lesu kana bakha do galila akha. Pedo tega apokwa otasuba akho. Hesu Yeshu o di to Yeshu kamabla ki apo ngolo. Yeshu si ba o tu me tati ba da pano lola do da lolu lola ba do tu tenat ba. Pado si ba Yeshu kasao le ye po taklu ti di ba do he lola diki. Yeshu si ba o le akeke su ahilo do te o le apokwa tati ba do muwe arene lo. Pado I na we Yeshu atakato do keke we lo. Pe ake su hi aka. Ake apwa hethago o do te ba o le apokwa muwe age lo. Awe ti kwa ta sa kato le apokwa atasa blaki kato do. Ti nya ba le ame nari pe Yeshu te ba o le apokwa muwe akalo. Pado do apwa hipo kel suki na ki Yeshu lo. Me ta lola kimi de mi le Yeshu mati lo. Dagi I pla pe yoha asa do lui asa po lui si nui du le ye si lui ni lo.